Көмүс күһүн тиийэн кэллэ, көмүс дуйун бүрүнэн, оскуолабыт аһыллан, оҕо аймах үөрүүтэ үксээтэ. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар уонна төрөппүттэр! Эһигитини барыгытын быйылгы үөрэх дьыла саҕаламмытынан, үөрэх-билии аартыгар үктэммиппитинэн итиитик-истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун! Балаҕан ыйын бастакы күнэ Билии күнэ. Хас биирдии бэйэбитигэр олус күндү уонна кэтэһиилээх бырааһынньык буолар. Онуоха биһиги саамай өйдөөн хаалбыппыт буолар аан бастаан бастакы кылааска киирэр үөрүүлээх түгэммит ама умнуохпут дуо? Ама умнуохпут дуо ийэ тэлэ истиҥ эйэҕэс мичээрдээх маҥнайгы учууталбытын, өҥөй-сөҥөй көрбүт кырачаан оҕолору. Быйыл алын сүһүөххэ уопсайа 71 оҕо үөрэниэҕэ. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын алын сүһүөҕүн түмүктүүр төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин, кылаас салайааччыта Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Матрена Васильевна Лукачевская. Быйыл төрдүс кылааска 15 үөрэнээччи бар. 5 уол, 10 кыыс. Кылааска үөрэх бастыҥнара, чинчийэр үлэ кыайыылаахтара, спорт көрүҥнэригэр көҥүл тустууга чемпиона, призердара, кэрэ эйгэ лауреаттара, эдэр актердар, Сардаана лааҕыры сезоннарын активист оҕолоро, олимпиадниктар үөрэ-көтө үөрэнэллэр, элбэҕи ситиһэллэр. Быйыл кинилэр экзамеҥҥа тэҥнээх российскай бэрэбиэркэлиир үлэни туттарарга бастакы хардыыны оҥоруохтара. Кыһамньылаах үөрэҕи, туйгун доруобуйаны баҕарыаҕын төрдүс кылаас үөрэнээччилэригэр өссө төгүл ытыс тыаһа. Дохсун ытыс тыаһынан көрсөбүт үһүс кылаас үөрэнээччилэри. Кылаас салайааччыта Надежда Якутии бэлиэ хаһаайына Саргылана Ивановна Николаева. Быйылгы үөрэх дьылыгар 22 оҕо үөрэнэр, 10 уол, 12 кыыс. Кылааска бааллар «Бриллиантовые нотки» ырыа күрэҕин дипломаннара, Шоу талантов күрэх иккис үрдэл хаһаайыннара, оскуола улуус иһинэн ыытыллар үгүс ааҕыылар, олимпиадалар, күрэхтэр дипломаннара, көрдөөх, билиигэ тардыһыылаах, эйэҕэс майгылаах үһүс кылаас коллективыгар үөрэхтэригэр ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн иккис кылаас үөрэнээччилэрин Быйылгы сылга 14 соҕо оҕо саҥа үөрэх дьылыгар үктэнэр. Тоҕус уол, биэс кыыс. Кылаас салайааччыта Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Феврония Егоровна Баева. Кылааска бааллар республиканскай «Сайдар сахам үҥкүүтэ» конкурска бастакы степеннээх дипломаннара, республиканскай эко-олимпиада Улуустааҕы Эрчим уус-уран хоһоон ааҕыы конкурсун призердара. Саҥа суумка сүгэммин, сибэкки дьөрбөтө тутаммын, кэллим мин оскуолаҕа үөрэнээччи буоламмын. Билии киэн аартыга чуораан лыҥкыр тыаһынан уруйдуу көрсөр биһигини. Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн, Бүгүҥҥү Билии күнүн үөрүүлээх тэрээһинигэр саамай долгуйан, үөрэн, тэринэн кэлбит Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын быйылгы сыл маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин уонна кинилэр төрөппүттэрин Оҕолорбутун билиһиннэриэҕэ Аленушка оҕо уһуйаанын иитээччитэ, оҕолорбут иитээччилэрэ Сардаана Мирославовна Ефремова. Көрсүҥ Аввакумова Айлана ийэтэ Сардаана Васильевна аҕата Вячеслав Иванович. Айлаана ыал соҕотох мааны кыыһа Айлаана детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын үҥкүү, ырыа, уруһуй, аэробика кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Үҥкүүлүүрүн, уруһуйдуурун олус сөбүлүүр. Көрсүҥ Алексеев Алеша, ийэтэ Ньургуяна Федоровна, аҕата Алексей Алексеевич. Ыал улахан оҕото, балыс быраат, эрэнэр эркиннэрэ. Алеша детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт ырыа, үҥкүү кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Алеша техникаҕа өттүгэр олус сөбүлээн дьарыктанар, пластилинныырын туохтааҕар да ордорор. Көрсөбүт Афанасьева Саная, ийэтэ Евдокия Ивановна, аҕата Айаал Иванович. Саная ыал кыра кыыһа. Саная детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын, уруһуй, үҥкүү, ырыа-хоһоон күрэҕин кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Саная уруһуйдуурун, араас таабырыннары таайарын, кинигэ көрөрүн сөбүлүүр. Көрсүн Белолюбскай Ньургун, ийэтэ Ньургуяна Федоровна, аҕата Анис Николаевич. Ньургун ыал соҕотох уола Ньургун детсад иһинэн улууска ыытыллыбыт уруһуй күрэҕин кыттыылааҕа. Ньургун олус сымнаҕас майгылаах, сүрэхтээх үтүө уолчаан. Көрсүк Васильева Николина, ийэтэ Полина Николаевна. Николина детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын, ырыа-хоһоон, остуол оонньуутун күрэх кыттыылааҕа. Николина нарын-намчы, күлэ-үөрэ сылдьар кыыс. Көрсүм Винокурова Зарина, ийэтэ Сардана Алексеевна, аҕата Владимир Григорьевич. Зарина детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоххо ааҕыытын ырыа-хоһоон, ахсаан турнирын кыттыылааҕа, кыайыылааҕа. Зарина уруһуйдуурун, кинигэ көрөрүн туохтааҕар да ордорор. Көрсүм Винокурова Сандра, ийэтэ Ньургуяна Александровна. Сандра детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытыгар ырыа, хоһоон, уруһуй, ахсаан турнирын кыттыылааҕа, кыайыылааҕа. Сандра уруһуйдуурун, кинигэ көрөрүн сөбүлүүр. Көрсүм Николаева Арина, ийэтэ Марина Егоровна, аҕата Михаил Михайлович. Арина детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытыгар ырыа-хоһоон уруһуй күрэхтэр кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Арина уруһуйдуурун, үҥкүүлүүрүн олус сөбүлүүр. Көрсүм Попов Илья, ийэтэ Альбина Васильевна, аҕата Анатолий Валентинович. Илья детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Детсад иһинэн ыытыллар күрэхтэргэ Илья төрөппүттэрэ актыыбынай кыттыыны ылаллар. Илья техника өттүгэр сөбүлээн дьарыктанар. Көрсүҥ Попова Валерия, ийэтэ Надежда Александровна. Валерия детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоххо ааҕыытын ырыа-үҥкүү хоһоон күрэх кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Мин төрөөбүт дойдум мин харахпынан диэн улуустааҕы күрэххэ ийэтинээн музейга баар таҥара дьиэтин ураһатын макет оҥорон кэпсээн кыайыылаах үрдүк аатын ылбыттара. Көрсүҥ Ребров Ярик, ийэтэ Жанна Владимировна, аҕата Дмитрий Петрович. Ярик детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт ырыа, үҥкүү, хоһоон кыттыылааҕа, кыайыылааҕа. Ярик кыһамньылаах иитиллээччи, леголыырын, пластилинныырын олус сөбүлүүр. Ярик сэмэй доҕор. Көрсүҥ Решетникова Вилиана, ийэтэ Анастасия Ивановна, аҕата Прокопий Витальевич. Вилиана детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын, ырыа, үҥкүү, хоһоон кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Вилиана уруһуйдуурун, таабырын таайарын, кинигэ көрөрүн олуһун сөбүлүүр. Иитээччигэ куруук көмөлөһөр, барыга көхтөөх кыысчаан. Көрсүҥ Слепцов Арылхан, ийэтэ Зинаида Афанасьевна, аҕата Иван Егорович. Арылхан детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт араас күрэхтэр кыайыылааҕа, куолаан олоҥхону толорууга ырыа, үҥкүү, хоһоон кыайыылааҕа, Чуораанчык сурунаал ыытар остуоруйаһыт оҕолор күрэх кыайыылааҕа, Арылхан үтүө доҕор, инникигэ эрэллээх уолчаан. Слепцов Эрхан, ийэтэ Саргылана Спартаковна. Эрхан детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоххо ааҕыытын кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Ырыа, үҥкүү, хоһоон күрэхтэр кыайыылааҕа. Эрхан техника өттүнэн сөбүлээн дьарыктанар, пластилинныырын, леголыырын, араас интэриэһинэй кинигэ көрөрүн, уруһуйдуурун олус сөбүлүүр. Эрхан үтүө санаалаах бастыҥ доҕор. Ушницкая Алиана ийэтэ Анна Сергеевна аҕата Альберт Анатольевич. Алиана детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын ырыа-хоһоон күрэҕин кыттыылааҕа, кыайыылааҕа. Алиана чуор куоластаах, кыһамньылаах иитиллээччи, истиҥ дьүөгэ. Ушницкая Анжелина ийэтэ Матрена Николаевна, аҕата Олег Николаевич. Анжелина детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын ырыа-хоһоон, уруһуй күрэхтэр кыайыылаахтара, кыайыылааҕа. Анжелина уруһуйдуурун, кинигэ көрөрүн, леголыырын наһаа сөбүлүүр, кэрэни кэрэхсиир кэрэчээн кыыс. Ушницкая Туяра ийэтэ Мария Григорьевна, аҕата Алексей Алексеевич. Туяра детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын ырыа, үҥкүү, хоһоон, уруһуй күрэхтэр кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Туяра көрсүө сэмэй кыыс, тарбаҕар талааннаах, ийэтинээн республиканскай многократность якутской зимы панно оҥорон лауреат третьей степени үрдүк аатын ылбыттара. Көрсүҥ Ферапонтова Айлана, ийэтэ Юлия Васильевна, аҕата Иван Андреевич. Айлана детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын ырыа, хоһоон, уруһуй күрэхтэрин кыайыылааҕа, кыттыылааҕа, Айыллаана уруһуйдуурун, кинигэ көрөрүн олус сөбүлүүр, сэмэй, нарын кыысчаан. Көрсүҥ Чохчонноонов Сарыал, ийэтэ Надежда Михайловна, аҕата Семен Гаврильевич. Сарыал бастыҥ спортсмен, уолаттары түмэр үтүө доҕор-атас, пластилинныырын, леголыырын олус сөбүлүүр. Сарыал инникигэ эрэл. Көрсүм Яковлев Саша, ийэтэ Туяра Владимировна, аҕата Василий Васильевич. Саша ыал улахан оҕото, бырааттар эркиннэрэ. Саша детсад иһинэн улууска, республикаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ааҕыытын, ырыа, үҥкүү, хоһоон, уруһуй, байыаннай хаамыы күрэхтэр кыайыылааҕа, кыттыылааҕа. Саша хомоҕой хоһоонньут, бастыҥ командир, техника өттүнэн сөбүлээн дьарыктанар. Күндү маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ, бүгүн эһиги олоҥхотугар умнуллубат усталларын көрсөллөр, сибэкки дьөрбөтүн утары ууналлар. Бу тураллары биһиги бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит кырачааннара, маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ, өссө төгүл оҕолорбутун, төрөппүттэрин уонна кылаас салайааччытын Людмила Ивановнаны итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Привет, Гена. Панна. Пока тапкыгым бата батыгым. Бастыы кылаас үөрэнээччилэрэ бары наһаа үчүгэйдик биир эрээтинэн турдубут. Оҕолорбутун эҕэрдэлиэҕэ үөрэх дьыла саҕаламмытынан оскуолабыт директора Святослав Васильевич Сунхалыров. Убасталлаах төрөппүттэр, ыҥырыылаах ыалдьыттар уонна биллэн турар биһиги быйыл бастакы кылааска киирэр үөрүүнү, көтүүнү, дьолу билбит кырачаан ыччаттарбыт. Өссө да көлөһүнү билии күнүнэн итиитик истинник оскуола коллективын аатыттан, дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Бу үөрэх дьыла биллэн турар хааланна хааланна атыннык дьиэханаада ол курдук биһиэхэ эмиэ кэккэ уларыйыылар таҕыстылар. Бу аһаан киирбит төрөппүттэргэ, бу кырачааннарбыт төрөппүттэригэр бастатан туран билиһиннэрэр буоллахпытына, биһиги быйылгы үөрэхпит завуһа уларыйан эһин игитигэр билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Анжелика Александровна Егорова мантан ыла кини бу үөрэх чааһын тэбилисэйинэн ананан үлэтин саҕалыаҕа. Ону таһынан иитэр-үөрэтэр өттүгэр завуз биһиэхэ буолла былырыын олус үчүгэйдик эми үлэлээбит, хамсаабыт нуучча тылыгар учууталбыт Айина Сергеевна Колесова. Дьэ онон күндү күндү төрөппүттэр, күндү учууталлар, Бу саҥа салалтаны, саҥа дьаһалтаны кыттаттан өссө үчүгэйдик билсэн, көрсөн, ону кытта тэҥҥэ үлэлэстэхпитинэ биһиги бу оҕолорбут өссө үөрэнэллэригэр, условиялара тэриллэллэригэр күүскэ хамсаныахпыт диэн оттон биһи эрэннэрэбит. Бу начальнай кылааска үлэлиир олус үчүгэй учууталлар биһиэхэ куруутун сүбэ-ама буолан, бэтэрээн учууталлар бу биһиэхэ кынаттарбыт буолаллар, эдэр ыччаттар, эдэр учууталлар биһиэхэ көрөр харахпыт, көмөлөһөр дьоммут буолаллар. Иннинэн бу биир иллээх, биир сомоҕолуу буолар коллектив эһиги оҕолоргут, эһиги ыччаттаргыт өссө үчүгэй үөрэхтээх дьон буолалларын туһугар өссө күүскэ сырабытын, сылбабытын ууран туран үлэлиэхпит диэн коллектив аатыттан эрэнэрбитин көҥүллээн. Ону таһынан тып ыйыттахха, кырдьыктааны бу детсадтан тахсыбыт оҕолор бары бэйэлэрэ талааннаах, техниканы, бу пластилины таба тайанан оҥорорго үчүгэй баҕатык бэйэлэрэ дьарыктаах оҕолор кэлбиттэр. Иннинэн быйылгы биэхэ эмиэ биир саҥа уларыйбыт диэн буолар. Точка ростаттан тэриллибитин бары бэккэ диэн билэҕит. Ол онно быйылгыттан саҥа учууталбыт, технолог, технология учуутала бастатан туран бары точка роста ыытыллар кружоктарын ыытар Туяра Аркадьевна Семенова хаҥа учууталынан кэллэ. Дьоно көрөн биһин, билсэн биһин, онно техника сыһыннаах олордоох дьонно техниктан билсэҥит, алтыһаҥыт, бииргэ үлэлэһиэххит диэн этэбит. Ону таһынан биһиэхэ биир саҥа эмиэ учууталынан кэллэ. Ол курдук опыттаах, стажтаах, история учууталынан уонна бэһис кылаастары бэһис кылаастарга кылаас салайааччынан анаммыт Барашкова Елена Егоровна диэн. Оттон бүгүн кини манна билин буола буола бээтин сүүһүҕэр кэлиэҕэ. Уонна биир эмиэ саҥа сүүрээн, саҥа ыччат учууталынан кэлэн олорор. Быйыл Намнааҕы педколлеһы бүтэрбит, кыһыл дипломунан бүтэрбит, биһиги эмиэ биир баҕата манна үлэлээтэҕинэ эһиги киэн туттар биир дойдулааххыт буолуо диэн эрэнэр. Петрова Таттана Петровна, бу начальнай школаҕа начальнай школа учуутала, ол гынан баран кини билигин дьиэҕэ олорон олорор оҕобутун үөрэтиинэн хаалыаҕа. Дьэннэ диэн тураммытыта биһиги хаҥа кадрдары булууга өссө даҕаны үлэлэһэбит, үлэ бара турар. Ол курдук биһиэхэ быйылгы үөрэх дьылыгар бастатан туран, оттон омук тылыгар эмиэ кадрбытын көрдүбүт. Ону таһынан бу оҕо физическэй хайдарын туһугар эмиэ физкультура ОБЖ учууталларыгар эмиэ эдэр эмиэ специалистары көрдүүбүт. Онон дьаттан кыра кыралаан химби маннык коллектив эдэримсийэн, коллектив эмиэ хаҥаан, коллектив саҥа сүүрээни киллэрэ гынаттан үлэҕэ-хамнаска туруннубут. Ону таһынан баатар ыйытылаһыаххыт бу оскуола таһыгар туох ремоннар бардылар диэн. Онон бастатан туран биһиэхэ бу үчүгэй күҥҥэ тоҕо иһитдьэ олордохпут диэтэххинэ биллэн турар диэтэхчэ баар киллэриспитигэр үлэни ыыта турабыт. Ол курдук үктэлбитигэр биһиэхэ плиткалары уураммыт саҥардыы, ону таһынан иннэ турар колонкаҕа световой короб сэргэ курдук оҥоһуу оскуолабытын тас өттүн карааскалааһын үлэлэр оттон дьэ хааланыах курдуктар, хааланан эрэллэр. Ону таһынан оттон биһиэхэ бу айыҥыттан үлэлэниэхтээх үлэтэ, онно сайыҥҥы өттүгэр лааҕыр үлэлиир буолан Роспотребнадзор көҥүллээбэтэҕэ кырааскалааһын боппуруоһун инэн онто бу бу хаалбыт ыйдарга олох погоднай режими тутуһан тураммыт этэҥҥэ дылы оскуолабыт үбүлүөйүгэр 115 сыллаах үбүлүөйүгэр дылы бартын бүтэриэхпит диэн оттон оскуола аатыттан эрэннэрэбит. Дьэ онно күндү табаарыстар, күндү оҕолор, үөрэх дьыла хааланна. Эһигиттэн биһиги эрэнэбит үчүгэй бэрээдэги, учууталларгытын истэргитигэр уонна куруутун түөккэ-биэскэ үөрэнэҥҥит, төрөппүттэргитин, учууталларгытын уонна нэһилиэккит дьонун-сэргэтин куруутун үөрдэ сылдьаргытыгар. Онтон кырачаан оҕолоргутугар эһиги убайдаргыт, эдьиийдэргит үөрэнэр сирдэригэр кэлэҥҥит, улуу дьоннор үөскээбит сирдэригэр-уоттарыгар кини сиригэр-уотугар турар оскуолаҕа кэлэҥҥит, өссө төгүл билиигитин хаҥатан, үөрэн-көтөн, оскуола оҕо саас дьоллоох оҕо сааһы билэргитигэр уонна мантан антах эһи биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт. бардыгар билиини-көрүүнү ыла сылдьыаххыт диэн эрэнэн тураммыт, өссө төгүл барыгытын билии күнүнэн итиитик истинник аҕа тэлиби көҥүллээх. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Октябрьскай нэһилиэгиттэн улуус депутата, культура управлениетын начальнига Гавриил Гаврильевич Вардылиҥҥа. Үтүө күннэн күндү биир дойдулаахтарым, күндү учууталларбыт, күндү төрөппүттэр, оҕолор, бастакы кылааска киирээччи үөрэнээччилэр, киирбит үөрэнээччилэр эһигини Таатта улууһун аҕа баһылыга Михаил Михайлович Соров аатыттан Таатта улууһун депутаттарын сэбиэтин, үөрэх управлениетын, культура управлениетын уонна тус бэйэм ааппыттан Бүгүҥҥү Билии күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Биһиги хас биирдии киһи бу Билии күнүн ыллата кэтэһэр. Бүгүн бу бастакы кылааска киирээччи оҕолорбут долгуйуулара үс бүк буолуохтаах. Хас биирдии киһи бу олоххо хайдах оскуола аанын атыллаан киирбитин үйэтин тухары умнубат. Уонна оскуоланы бүтэрэн барарын эмиэ улаханнык долгуйар, умнубат. Мин этиэхпин баҕарабын, бүгүн бу эһиги учууталларым иннигэр туран киэн туттабын, улуу убайбыт, биир дойдулаахпыт Чөркөөх уола Балаты Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын выпускнига буоларбынан, биһиги оскуолабытын Балаты Алексеевич Ойуунускай Суорун Омоллоон Уонна да атын саханы саха дэппит саха саарыннара бүтэрэннэр, быйыл 115 сылын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйэ буолуохтаах. Онон буллаҕына үбүлүөйбүтүнэн бүгүн оҕолору эһиэхэ диэхпин баҕарабын бастакы кылааска юбилейнай сылга биһи киирэн турабыт. Оскуолабыт, таптыыр оскуолабыт 115 сылыгар диэн оннук өйдүү саныы сылдьарын этэбин. Аны бу оттон быйыл биһиэхэҕэ улууспутугар арааһынай түгэннэр буолан аастылар. Ол курдук баһаар үрдэ улаханнык турда. Ону биһиги таатталар омоҕо буоламмыт, бары тахсан көмөлөөммүт, улууспут килбэйэр киинин көмүскээһиҥҥэ үлэлээтибит. Ол иһигэр биһиги Ытык Күөл Чөркөөхтөр эмиэ итинтэн туора турбакка үлэ-хамнас түүннэри-күннэри баран Ытык Күөлбүтүн быыһаатыбыт. Аны туран диэхпин баҕарабын, һин биир бу хастааллааҕыта кэлбит ыарыыбыт арахпат. Билигин вакцина үлэтэ күүстээхтик бара турар. Биһиги төрөппүттэр өйдүөхтээхпит. Биһигини вакцина эрэ быыһыыр туруктаах, онон буоллаҕына итинтэн туора турбакка хайаан даҕаны бары вакцина ыллахпытын эрэ урукку олох оҥкулугар киириэхпит диэн этэбин. Аны этиэхтээхпин, бу аҕыйах күнүнэн Госдумаҕа быыбар буолар, онно биһиги чөркөөхтөр куруук элбэх киһи кыттааччы, онно кэлэммэ хайаан даҕаны бэйэбит өбүлээбит кандидаттарбытын куоластыахтаахпыт, онно көхтөөхтүк кыттыахпыт диэн этэбин. Дьэ итини этэн туран күндү учууталларбытыгар, күндү төрөппүттэргэ, оҕолорго быйылгы үөрэх дьылыгар улахан ситиһиини баҕарабын. Үчүгэйдик үөрэнин оҕолор. Үөрэх диэн баар, бараммат баай диэн биһиги учууталларбыт сүрдээх өпкө этэллэр этэ. Кэнники бу үөрэҕин үйэн тухары туһалыыр. Онон бу эһиги бастакы кылаастар 11 сылы быһа үөрэниэхтээх дьон Кытаатын, ситиилээхтик үөрэтин, Чөркөөхпүт, Тааттабыт, Сахабыт сирин, Россиябыт аатын үрдүктүк ааттатар, билиҥҥи олоххо, аан дойду олоҕун тэтимигэр сөпкө эппиэттэһэр чаҕылхай ыччаттар иитиллэн тахсыахтара диэн эрэнэбит. Биһиги учууталларбыт ЕГЭ көрдөрүүтэ, АГЭ көрдөрүүтэ һыллата өйдөөн иһэр биһиги өссө үчүгэй буолуохпут, Чөркөөхтөн чаҕылхай, чаҕылхайтан чаҕылхай ыччаттар тахсыахтара диэн эрэнэн туран, Баһылык Михаил Михайлович Суоров аатыттан Балатай Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркө орто оскуолатын коллективыгар эҕэрдэ уругу туттарбын көҥүллээн директорга Святослав Васильевич Соколовка. Биһиги 2091 ыллаахха оскуола киирбиппит. Онон аайдаах хаалбыппыт. 91 ыллаахха атырдьах ыйыгар пуч диэн буолбута эбиэскэ ойуу суох буолар. Оруобуна балаҕан ыйыгар оскуола киирэрбитигэр учууталларбыт Аграфена Ивановна уонна Людмила Ивановна баалларын биһиги кыра ровно баччыка оҕолор наадалгыйа көрбүппүт. Аны октябренок диэн ох булаабыта, инньэ гынан өйдүүппүнэн араас ардаҥа диэн быһыылаах этэ, оскуола түмсүүтүгэр киирбиппит. Онтон итирин чэккиэллаахха биһиги оскуолабыт арааны уларыйыылары барытын көрсүбүтэ, школа лаборатория диэн буолбута. Арааны үчүгэй үөрэх кэмэ оҥнуллубатаҕа аас, биһиги таптыыр оскуола ити томторго турар оскуолабытыгар ааспыта. Биһиги учууталларбытынан наһаа киэн туттабыт, биһигини алайбыттара Эмма Красамповна, Владимир Николаевич Сивцев. Бүгүн бу туох да мээнэ буолбат диэн оруобуна бастакыбын кэллим, бу бастакы кылаастарга дэлии дойдубар. Ол кэлбиппэр биһиги кылаас А бу диэн этибит Ааҕа Аграфена Ивановна этэ, былар-была Людмила Ивановна этэ. Ровно тоҕон биирдэ хас сыл ааста иһин лаппа ааспыт буолуохтаах. Ол онтон 30 сыл. 30 сыл ааспыт эбит, ол кэннэ бу оскуола бүтэрбитигэр аалар булар бары бииргэ бүтэрбиппит. Бүгүн Людмила Ивановна эмиэ бастакы кылааһыбыт. Уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ сүрдээҕин долгуйан тураммын бастакы кылаас оҕотун курдук аннанан туран Людмила Ивановнаҕа бу бэйэбит тиэргэммитигэр үүннэрбит эбэкки дьылбытын туттарабын. Ситиһиини баҕарабын. Былар улахан аҕатты диэтилэр. Дьонтон күндү төрөппүттэр, күндү оҕолор, учууталлар бу кыбарагытыгар кытаатын доруобуйаны, бэйэ-бэйэбитин харыстайыаххайын, чөркөөхтөр биһиги омоҕолоһуу буолуоххайын, эһиил сүүс сыллаах ЯССР үбүлүөйэ буолуоҕа, биһиги ити культурабыт киинэ, Ойуунскай аатын сүгэр культурабыт киинэ киириэҕэ, Чөркөөхпүт сайдыаҕа, Манчаарыбыт поручениета таҕыста, билигин хайдыы оҕо буолуоҕа, биһи чөркөөхтөр хайаан даҕаны куруук иннигэ диэбит, билигин өссө иннибит диэки барыахтаахтар. Ол барыта бу биһи кэскиллэрбититтэн, оҕолорбутуттан уонна бэйэбититтэн тутулуктааҕын өйдүөххэйин. Болҕомтоҕо диэн махтанабын. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Октябрьскай нэһилиэк баһылыгар Андрей Петрович Семеновка. Үтүө күнүнэн күндү бастакы кылааска киирэр кырачааннарбыт, кинилэр төрөппүттэрэ, күндү үөрэнээччилэр, күндү медицинскэй үлэһиттэр, эһигини быйылгы 115 сыллаах юбилейдаах үөрэххэ дьыла аһыллыбытынан илиитик истинник олохтоох дьаһалта депутаттар ааттарынан эҕэрдэлээтэ булуохтун. Эһиги кэлдьик бу оскуола үөрэнээччилэрэ сата эрэ барыта ымсыгар оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаҕыт. Улуу киһибит Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр оскуолаҕа. Эһиил ити билигин этэн ааспыттарын курдук биһиги Саха СССРбыт автономия ылбыта 100 сыла буолар. Олор онно тэрийсибит биир идеологтара Платон Алексеевич Ойуунускай буолар. Онон сүрдээх улахан тэрээһиннэр күүтэллэр. Ону таһынан быйыл биһиги нэһилиэккэ оскуолабыт 115 сыла, балыыһабыт 115 сыла уонна бу алтынньы 14 хонугар биһиги Дмитрий Иванович Суорун Омоллооммут 115 сылын бэлиэтиэхпит. Билигин кырачааннарга уонна учууталларга туһаайан этэбин, эһиги бу улуу оскуолаҕа киирбиккитинэн бастакы кылаас үөрэнээччилэригэр, төрөппүттэригэр быкырдьык эһиги үөрэххитигэр хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтааххыт, хайаан даҕаны учууталгыт тылын истиэхтээххит диэн туран үгэс буолбут сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллэр. Абакумова Айыллаана. Алексеев Алеша. Афанасьева Саяна. Миладюнскай Ньургун. Винокурова Сандра. Васильева Николина. Винокурова Галина. Николаева Алина. Попова Валерия. Попов Илья. Решетникова Ильяна. Реброва Ярослава. Арылхан. Слепцов Эрхан. Ушницкая Анжелина. Ушницкая Альяна. Ушницкая Туяра. Ферафонтова Айлана. Чөччөнөөнө Сарел. Яковлева Александра. Яковлев Александр Барыгызгар махтал. Тыл бэриллэр директоры үөрэх чаһыгар солбуйааччытыгар Анжелика Александровна Егороваҕа. Баһаалыста. Үтүө күннэн күндү ыалдьыттар, убаастабыллаах төрөппүттэр, оскуола үөрэнээччилэрэ, коллегалар. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү саҥа 2021 22 үөрэх дьыла саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна эһиэхэ биһиги быйылгы выпустарбыт ханнык үөрэххэ киирбиттэрин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытын, то есть былырыыҥҥы диэн буолар буоллаа дии, 11 оҕо бүтэрбитэ. Кинилэр бары-бары үөрэххэ киирэннэр, оннуларын буллулар диэххэ сөп. Вот. Бастакынан Авакумов Даниил Николаевич, Новосибирскайдааҕы Сибирскай гос У транспорын госуниверситетыгар киирдэ. Сөп. Аржаков Арчын Михайлович Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум огранчик идэтигэр киирдэ. Аржакова Ариана Анатольевна Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар акушерское дело отделениетигэр киирдэ. Борисов Николай Ильич Якутский, то есть Дьокуускайдааҕы автодорожный техникумҥа. Николаева Екатерина Егоровна финансово-экономический колледж колледжка, Обудова Саина Семеновна Намнааҕы педагогическай колледжка, Решетникова Күннэй Григорьевна Меновнааҕы педагогическай колледжка, Сабарайкина Матрена Кирилловна Хотугулуу-Илиҥҥи университет. зарубежная филология уонна регионоведение институтыгар немецкое отделениеҕа киирдэ, немецкий язык. Сивцев Мишель Владимирович Покровскайдааҕы колледж, колледжка киирдэ бизнес уонна технология колледжыгар, туризм отделениетыгар. Сеп Тимофеева Ирина Васильевна Дьокуускайдааҕы эмиэ, то есть Хотугулуу-Илиҥҥи университет эмиэ зарубежная филология уонна регионоведение институтугар киирдэ. Уонна Федорова Марианна Маевна эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи университет медицинскэй институт педиатрия отделениетыгар киирдэ. Оҕолорбутун барыларын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, төрөппүттэрин эмиэ. Уонна быйылгы үөрэх дьылыгар барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Кырачааннары эҕэрдэлии кэллилэр Аленушка оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ Прасковья Васильевна Яковлева, Сардана Мирославовна Ефремова. Аламай маҕан күнүнэн Биһи кимнээхтэрбитий? Уонна Сардаана Мирославовна, биһиги быйыл бу оҕолору бастакыбытын выпустаатыбыт, инньэ гынан наһаа долгуйдубут, оҕолорбутуттан арахсарбытыттан наһаа хомойдубут. Биһиги оҕолорбут наһаа үчүгэй оҕолор, барытыгар талааннаах, сатабыллаах, үөрэххэ тардыһыылаах, билиилээх оҕолор. Кинилэр оскуолаҕа кэлэннэр элбэҕи билиэхтэрэ, үөрэниэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна оҕолорбутугар үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, элбэх билиини-көрүүнү баҕарабыт. Һэп оҕолор! Уонна күндү төрөппүттэрбитигэр эмиэ оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтигэр актыыбынай кыттыыны ыларгытыгар баҕарабын. Оҕолорбут сайдалларын туһугар бары күүс-көмө буолуоххайын. Өссө төгүл үөрэх, билии күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Ура! Уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Людмила Ивановна түөрт сыл наһаа үчүгэйдик бу биһиги оҕолорбутун үөрэтэн, такайан, иитэн таһаарарыгар өссө төгүл үөрэх билии күнүнэн! Махтал, махтал иитээччилэрбитигэр, наһаа минньигэс подароктарыгар, истиҥ иһирэх тылларыгар дьэрэ күндү Оҕолор, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар. Бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнэ, Билии күнэ. Бүгүн биһиги оҕолорбут оскуола боруогун аан маҥнай атыылаан кылаастарыгар киирдилэр. Бүгүн кинилэр оскуола олохторо саҕаланар. Эҕэрдэлиэҕин барыгытын Билии күнүнэн! Оҕолор, эһиги 11 сылы быһа оскуолаҕа үөрэниэххит, элбэх билиини ылыаххыт, үгүс доҕордонуоххут, учууталланыаххыт. Онтон бастакы кылааска эһигини үөрэтиэхтэрэ музыка уруогар Анна Филипповна. Эҕэрдэлиэхэйин Анна Филипповнаны. Физкультура уруогар эһигини үөрэтиэҕэ Анна Алексеевна. Уонна күн аайы эһигини кытта алтыһыахтара, эһиги эдьиийдэргит, убайдаргыт, алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ уонна кинилэр учууталлара. Иккис кылаастар бааргыт до далбаатаан көрдөрүҥ эрэ. Иккис класстан. Учуутал Феврония Егоровна. Маҥнайгы кылааһы кытта билистибит. Үһүс класстар. Далбаатан көрдөрүн. Учуутал Саргылана Ивановна. Уонна эһигини кытта эмиэ күн аайы алтыһыахтара. Быйылгы биһиги выпускниктарбыт төрдүс класстар. Учууталлара Матрена Васильевна. Уонна эһигини салайан илдьэ сылдьыаҕа, биһигини үлэлэтиэҕэ Святослав Васильевич, биһиги оскуолабыт директора. Барыгытыгар үчүгэй үөрэҕи, көрсө сэмэй бэрээдэги, ситиһиилээх үлэни, үөрэҕи, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна дьикти кэрэ оскуола кэмнэрэ саҕаламмытынан уонна оҕолорго аан бастакы уруокка киирэргитигэр диэммин Бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ билигин бэйэлэрин хоһооннорун ааҕан иһитиннэриэхтэрэ. Баһаалыста. Көмүс күһүн кээлиитэ, күөҕүн устан кээһиитэ, ыргын чуоран голоһа лыҥкынчы кыллаата. Таптыыр Таатта үрэҕэ күөх халаат кытыга Үөрэх билии уйата үөрэ-көтө ыҥырар. Саҕа суумка сүгэммин, сибикки дьолбуту тутаммын, мин школаҕа кэллим, үөрэнээччи буолаары. Оҕолорго күһүн Саҥа дьыл үүнэр, Саҥа дьылбыт үүнэр. Оскуолабыт бүгүн биһигини күүтэр. Билии кээн аактырын арыйахпыт күн ахсын үтүө-мааны дьон буолан Улаатыахпыт биһиги. Первый класс. Первый класс. Мы шагаем дружно. Мы идем в первый класс. Все любят веселую. школа, нам учиться нужно. Научиться считать и читать учебник, чтобы смог каждый стать умным, как волшебник. Ранец, провисы, тетрадки. Все давным-давно в порядке. Я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Мне исполнилось семь лет. Нет счастливой и меня нет. Посмотрите чудо-чудо. Прекрасный мой букет. Меня, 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 София, Тетера и Дневник. Дневник. Самоделин. Первый класс. Мать. А теперь, а теперь. Открывай нам школа дверь. Нам скорее подари расписные буквари. Мы, мы хотим скорее учиться, подружиться букварем а, о странице нице. Мы весне его прочтем. Теперь, а теперь, а теперь от, открывай нам школа дверь. Принимайте нас в школе. Здравствуйте! Мы первый класс! Оҕолорбутун эҕэрдэлиир Платон Алексеевич Ойунскай атынан Государственность музейын директора Михаил Геннадьевич Аржаков. Күндү үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар, эһигини Платон Алексеевич Ойуунускай аатын музейын коллективыттан, Сорун Омуллаан аатын Полицинка музейын коллективыттан уонна Саха Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын коллективыттан үөрэх дьыла хаҕаламмытынан итиини истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги улааппыт оҕолорбут быйыл детсады бүтэрэннэр, оскуолаҕа киирэннэр, кинилэргэ баҕарабыт ситиилээх үөрэҕи, бүгүҥҥү чаҕылхай күн курдук үөрэххит суола ыраас, чаҕылхай буоллун диэн. Үрдээх үчүгэйдик бу тураллар биһиэхэ иккис кылаастарбыт былырыын эмиэ маннык оскуолаҕа киирбиттэрэ, бары наһаа улааппыттар, бары наһаа бэрээдэктээхтэр, бары наһаа кыраһыабай буолбуттар. Уонна бары боччумурбуттар. Баҕарыам этэ оҕолорго, төрөппүттэргэ, оскуола коллективар бу үөрэх дьыла этэҥҥэ буоллун, дьаҥ-дьаһах турбатын. бары уруккулуу традиционно үөрэниэххэйин, этиилээх буолуоххайын. Уонна биһиги музейдар коллективтарын аатыттан биһиги үлэһиттэрбит оҕолоругар сэмэй бэлэхпитин туттарыахпыт этэ. Этиилээх үөрэҕи баҕаран туран, биһиги эмэ бэлэхпитин туттарабыт Аввакумова Айыллаанаҕа. Үчүгэй үөрэҕи барҕарыаххайын ситиһиилэри. Бэлэх туттарыахпытын баҕарабыт. Гоголев, э, чохчуннааны Сарыалга. Сарыал ханна баарый? Кэтиилээхтик үөрэн, Бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт Яковлев Сашаҕа. Барыгытыгар итиилээх үөрэҕи, итиилээх үлэни, кытаанах доруобуйаны. Күндү алын сүһүөх үөрэнээччилэрэ, учууталлар уонна төрөппүттэр! Эһиэхэ анаан трио толоруутугар эҕэрдэ ырыа Оскуола. Кыракый састахпарын аҥынаһаммын, Амбастаан аһаммын долгуйа үөрбүтүм. Оҕо саас кыһата кэскили биһигэ, Тапталлаах оскуолам тупса тур күнтэн күн. Үтүөҕэ үөрэппит учуутал доҕорбор Айхалы аныыбын, уруйу туойабын, Оҕо саас кыһата кэскили биһигэ, Тапталлаах оскуолам тупса тур күнтэн күн. Ханна да буоларбын умнубат буолуоҕум, Олох киэҥ артыгын арыйбыт оскуола, Оҕо саас кыһата кэскилим биһигэ, Тапталлаах оскуолам тупса тур күнтэн күн. Кыракый састахпар эн аҥын аһаммын, Ампастан аһаммын долгуйа үөрбүтүм. Оҕо саас кыһата кэскилим биһигэ, Тапталлаах оскуолам тупса тур күнтэн күн. Оҕо саас кыһата кэскилим биһигэ, Тапталлаах оскуолам тупса тур күнтэн күн. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиммит линейкатын Чугдаарар чуораанын тыатыахтара Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын директора Святослав Васильевич уонна бастакы кылаас үөрэнээччилэрэ бэлэх туппут чуораанчыктарынан. Өссө төгүл алын сүһүөх үөрэнээччилэрин маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин төрөппүттэрин учууталлары үөрэх билии күнүнэн өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Саҥа үйэ сарсыардатын саар хата сандаарда сайдыы үүнүү сардаҥатын сырдык уота сыдьаайда. Сахабыт сарсыҥҥы саргытын, салгыахтаах кэнчээри ыччаты сырдыкка угуйар оскуола Чөркөөх үрдүнэн сандаарда. Көмүс чуораан чугдаарар, кыталыктыы лыҥкыныыр, ыҥырар биһигини билиигэ, угуйар кэрэҕэ, сырдыкка. Манан Билии күнүгэр аналлаах тэрээһиммитин түмүктэнэр, барыгытын наука уонна технология сылыгар анаммыт кылаас чаастарыгар ыҥырабыт. Уһуктар. Саҥа үйэ сарсыардатын саһарҕата сандаарда, сайдыы үүнүү сардаҥатын сырдык уота сыдьаайда. Сахабыт сарсыҥҥы саргытын салгыахтаах кэнчээри ыччаты сырдыкка угуйар оскуола Чөркөөх үрдүнэн сандаарда. Балаҕан ыйын бастакы күнэ, Билии күнэ, биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ олус күндү уонна кэтэһиилээх түгэн. Быйылгы үөрэх дьылыгар орто сүһүөххэ уопсайа түөртөн алтаҕа оҕо үктэнэр. Ыҥырабыт ахсыс кылаастары. Кылааска уопсайа 13 оҕо үөрэнэ киирэр, 4 уол, 9 кыыс. Кинилэр истэригэр бааллар үөрэх туйгуннара, үчүгэй үөрэнээччилэр, улууснай, республиканскай научнай конференциялар кыттыылаахтара, араас таһымнаах күрэхтэр хас да төгүллээх кыайыылаахтара, спортсменнар. Кылаас оҕолоро быйыл сайыҥҥы сынньалаҥҥа көхтөөхтүк кыттан, Уус кыһата лааҕырга дьарыктаннылар. Кылаас салайааччыта Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республика Казахстан киирэн Оҕолор киирэн баһалыста итиннэ тугунан турун эрэ турун тахсыман ханна бардыгытый турун манна кылааһынан бары киирэн турун бэһистэр киирдилэр алтыстар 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 киирэн турдубут Оҕолор кылааһынан бары киирэн тураҕыт, ол кэнниттэн кылааһы билиһиннэрэбит, онно эһиги круг почета оҥороҕут учууталларгытын кытта. Та киирдилэр сэттис кылаастар. Хэддис кылаастар киирэллэр. Эбахсыстар киирдилэр да? Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар. Эһигини барыгытын быйылгы үөрэх дьыла саҕаламмытынан, үөрэх билии аартыгар үктэммиппитинэн итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Быйылгы үөрэх дьылыгар Орто сүһүөххэ уопсайа түөртэн алта оҕо үөрэниэҕэ. Ол курдук, Дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Чөркөөх орто оскуолатын ахсыс кылаас үөрэнээччилэрин. Уопсайа ахсыс кылааска 13 оҕо үөрэнэ киирэр, түөрт уол, тоҕус кыыс. Кинилэр истэригэр бааллар үөрэх туйгуннара, үчүгэй үөрэнээччилэр, улууснай, республиканскай научнай конференциялар кыттыылаахтара, араас таһымнаах күрэхтэр хас да төгүллээх кыайыылаахтара, спортсменнар. Кылаас оҕолоро быйыл сайыҥҥы сынньалаҥҥа көхтөөхтүк кыттан, Уус кыһата лааҕырга дьарыктаннылар. Кылаас салайааччыта Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республика үөрэҕириитин туйгуна Сокольникова Марианна Семеновна. Көрсүөҕүн сэттис кылаас үөрэнээччилэрин. Сэттис кылааска уопсайа алта оҕо үөрэнэр. Түөрт уол, икки кыыс. Оҕолор сылын ахсын республикатааҕы уонна оройуоннааҕы научно-практическай конференцияҕа көхтөөх кыттыыны ылаллар. Дипломант бочуоттаах ааттарын сүгэллэр. Ону таһынан тустуунан уонна араас конкурстарга көхтөөх кыттыыны ылаллар. Кылаас салайааччыта Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Таатта улууһун үөрэҕириитин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката Валентина Иннокентьевна Харитонова. Алтыс кылааска уопсайа 12 оҕо, алта уол, алта кыыс. Кылааска туйгун уонна үчүгэй үөрэнээччилэр бааллар. Оҕолор оскуола, нэһилиэк, оройуон, республика араас конкурстарыгар көхтөөх кыттыыны ылаллар, призер аатын сүгэллэр. Ырыа спорт өттүнэн дьоҕурдаахтар. Кылаас салайааччыта Колесова Аина Сергеевна. Көрсүн дохсун ытыс тыаһынан алын сүһүөхтэн тахсыбыт быйылгы орто сүһүөххэ саҥа тахсыбыт бэһис кылаас үөрэнээччилэрин бүгүн кинилэргэ ураты күн. Үөрэх киэн аартыгар улахан дьон аатын сүгэн киирэллэр. Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын алын сүһүөх выпускниктара, бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ. Бэһис кылааска уопсайа 15 оҕо үктэннэ. Түөрт уол, 11 кыыс. Манна бааллар үөрэх туйгуннара, үчүгэй үөрэнээччилэр, региональнай научнай ааҕыылар анал аат кыайыылаахтара, Улуустааҕы ааҕыы тула кылаас таһынан ааҕыы олимпиадатын предметнай олимпиада кыайыылаахтара. Орто сүһүөххэ салайан илдьэ сылдьыаҕа история уонна обществознание учуутала Лена Егоровна Барашкова. Бэһис кылаас үөрэнээччилэригэр итиитик үөрэнээччилэрин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Барыгытын бу үөрүүлээх күҥҥэ үөрэ-көтө көрсүбүт уонна балаҕан ыйын бастакы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабытын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Барыгытын үөрүүлээх күнүнэн өссө төгүл итиитик-истинник эҕэрдэлээн туран, эҕэрдэлииргэ тыл барар Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын дириэктэригэр Святослав Васильевич Сунхалыровка. Дьэрэ басталлаах биһиги күндү учууталларбыт, убасталлаах оҕолор. Эһигини барыгытын үөрэх-билии күнэ хаҕаламмытынан итиитик истинник оскуола салалтатын аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Олох аҕыйах ый анараа өттүгэр эһиэттэн бу ааспыт үөрэх дьылын бүтэрэн таххаспыт оҕолор бүгүн көрдөххө улааппыккыт, тупсубуккут, эрэргэ да элбэх кинигэ аахпыккыт буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Бу үөрэх дьыла эһиэхэ олус чэпчэкитик ааһыаҕа, олус үчүгэйдик бэйэҕитин көрдөрүөххүт. Бары общественнай олоххо, бары бу оскуола, нэһилиэк, улуус общественнай олохторугар кыттыаххыт диэн олох эрэнэбин, эрэйэбит. Ону таһынан бу бүгүҥҥү тэрээһиммит биллэн турар ити ыарыыбыт тарханыытынан, ходугунан биир оттон маннык буолла. Барыгытын үс бөлөх хараараммыт линейкалары турабыт. Ол эрэн биһиги оттон ханаабытын түһэрбэккэ билигин эһиги кэлэн турар оскуолаҕыт быйыл 115 сыллаах үбүлүөйүгэр бэлэмнэнэ сылдьарыттан, ол онно эһиги бэйэҕит кылааккытын киллэрэн, ол аата бэйэҕит бэрээдэккитинэн, бэйэҕит билиигитинэн эһиэхэ биһиэхэ олус үчүгэй подарок киһи оҥоруохтааххыт. Ону өйдөөн тураҥҥыт, эһиги бу үөрэх дьылыгар үөрэнэ киирдигит. Ол курдук биһиэхэ, оттон эһи оҕолор улааттыгыт, Учууталлар кимнээх буолалларын бакка диэн бэйэҕит быһаарсар, бэйэҕит диэн туораттан көрө сылдьар дьон буолуохтааххыт. Иннинэн биһиэхэ кэккэ кадровай вопростар уларыйдылар. Ол оннуттан бу баар учууталларбытыгар уонна оҕолорго билиһиннэриэхпин баҕарабыт. Ол курдук биһиэхэ оскуолабыт үөрэх чааһыгар завуһунан үлэлии ананна Анжелика Александровна Егорова. Ону таһынан биһиэхэ бу иитэр-үөрэтэр завуч буолан кэллэ биһиги эмиэ эдэр учууталбыт Аина Сергеевна Колесова. Ону таһынан точка роста быйылгыттан эмиэ атын сүрээннээхтик, атын халааннаахтык үлэлии кэлбит биир анал учуутал кэлэн олорор. Ол курдук Туяра Аркадьевна Семенова. Ону таһынан Чөркөөх оскуолатыгар эмиэ кэллэ опыттаах, элбэх стажтаах, элбэх оҕолу, элбэх элбэххэ үөрэппит эмиэ учуутал бу бэһис класстарга хаҥа классрук буолан быһыытынан кэллэ Елена Егоровна Барашева. Уонна биһиги биир эмиэ эдэр кадрбыт, ол курдук дьиэҕэ үөрэтиигэ учуутал, начальный класс учуутала, Намнааҕы педколлеһы бүтэрбит Тахтана Петровна Петрова. Онон дьэ бу хаҥа учууталларгытын өйдөөн көрөн биһин, билсэн биһин, олох дорообоотун, здравствуйгытын умнуман, учууталлары кытта барыларын кытта бииргэ биир тэҥнээхтик убаастабыллаахтык сыһыаннаргытыгар уонна үөрэххитигэр хайаан даҕаны курутун түөккэ бэскэ үөрэнэргитин ыһыктыбаккаҕыт, өссө үчүгэйдик үөрэнэн, бары хайысхаҕа барытыгар кыттан, олус атын хабааннаахтык үлэлииргэ, үөрэнэргэ бэлэмнээх буолун диэн этэбин. Өссө төгүл барыгытын үөрэх дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн орто сүһүөхтэрэ. Эҕэрдэ тыл бэриллэр дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччыга Анжелика Александровна Егороваҕа. Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, коллегалар. Эһигини бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн хаҥа 2001 бүппэкки үөрэх дьыла арыллыбытынан билии күнүнэн ититик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин буоллаҕым былырыыҥҥы, то есть быйыл бүтэрбит буоллахтар былырыыҥҥы выпустарбыт ханнык үөрэххэ киирбиттэрин билиһиннэриэхпин баарабын эһиэхэ. Ол курдук, 11 оҕо бүтэрбитэ, бары үөрэххэ киирэн оннуларын буллулар. Аввакумов Даниэль Новосибирскайдааҕы уу транспорын Сибирский государственный университет киирдэһэ уу транспорын университетыгар. Сэр Аржаков Арчын Михайлович Дьокуускайдааҕы промышленный техникумҥа киирдэ огранщик идэтигэр. Аржакова Ариана Анатольевна Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжка киирдэ акушерское дело отделениеҕа. Борисов Николай Ильич Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумҥа киирдэ. Николаева Екатерина Егоровна Дьокуускайдааҕы финансово-экономическай колледжка. Обудова Саина Семеновна Намнааҕы педагогическай колледжка. Решетникова Күннэ Григорьевна эмиэ Намнааҕы педагогическай колледжка. Сабарайкина Матрена Кирилловна Хотугулуу-Илиҥҥи университет зарубежная филология уонна регионоведение институтугар немецкэй тыл отделениетыгар киирдэ. Сивцев Мишель Владимирович Покровскайдааҕы бизнес уонна технология колледжыгар туризм отделениетыгар киирдэ. Тимофеева Аина Васильевна Хотугулуу-Илиҥҥи университет эмиэ зарубежная филология уонна регионоведение институтугар киирдэ уонна Федорова Марианна Маевна Хотугулуу-Илиҥҥи университет медицинскэй институт педиатрия отделениетыгар киирдэ. Оҕолорбутун эҕэрдэлээн тиийиэххэйин уонна төрөппүттэригэр эмиэ улахан эҕэрдэ. Бу үөрэх дьылыгар оҕолорго барыгытыгар, учууталларга таһаарыылаах үлэни, ситиһиини баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин барыыбаларын. Үөрэх дьыла саҕаламмытынан эҕэрдэтин тиэрдэр алтыс кылаас үөрэнээччитэ Гоголева Саина. Ырыа, оскуолам биһигэ. Кыһыл лиэнтэ баайыылаах чуораан тыаһа чугдааран, билии сырдык аартыгар ыҥырбыта аан бастаан. Билии киэҥ аартыгар ыҥыран, алтан чуорааны тыаһатар долгутуулаах түгэн тосхойдо. Сыанаҕа ыҥырабыт Чөркөөх орто оскуолатын бэһис кылаас туйгун үөрэнээччитин Чемпосова Анжеланы. Уонна быйыл орто сүһүөҕү түмүктүүр ахсыс кылаас үөрэнээччитин, туйгун үөрэнээччитин Массаева Анжелинаны. Баһаалыста. Куруук бачыата оҥороҕут. Саҥа үйэ сарсыардатын саһархата сандаарда, сайдыы үүнүү сардаҥатын сырдык уота сыдьаайда. Көмүс чуоран куттаарар кыталыктыы лыҥкыныыр, ыҥырар биһигини билиигэ, угуйар кэрэҕэ сырдыкка. Күндү үөрэнээччилэр, кылаас, кылааскыт салайааччыларыгар уонна предметник учууталларга сибэкки дьөрбөтүн түҥэтэргитигэр ыҥырабыт. Оҕолор бары наһаа сиэдэрэй, кыраһыабай сибэккилэрин учууталларыгар кэрэни, үчүгэйи баҕаран туран бэлэх ууналлар. Өссө төгүл үөрэнээччилэрбитигэр уонна учууталларбытыгар Билии күнүнэн эҕэрдэ буоллун! Улуу убайбыт Ойбулатыан Ойуунускай сырдык аатын үйэтитэр оскуолабыт кыһатын үрдүктүк тутуохха, кэрэҕэ, сырдыкка талаһыахха диэн ыҥырабыт. Уонна быйыл оскуолабыт юбилейдаах сылын көрсө бары үөрэхпитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарыаххайын. Манан Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабыт түмүктэнэр. Барыгытын Россияҕа наука уонна технология сыла биллэриллибит кылаас чаастарыгар ыҥырабыт. Билигин бары кылаастарынан биирдии сыана таххан хаартыскаҕа түһэн түһэргитигэр ыҥырабыт. После каникул летних мы собрались на линейке, вместе линейке, вместе. Уот сулус кэриэтэ оскуолам ааспакка угуйар, барыбыт кэтэһэр ырата, оҕо саас сүрэҕэр уһуктар. Саҥа үйэ сарсыардатын саһарҕата сандаарда, сайдыы үүнүү сардаҥатын сырдык уота сыдьаайда. Сахабыт сарсыҥҥы саргытын салгыаттаах кэнчээри ыччаты сырдыкка угуйар оскуола Чөркөөх үрдүнэн сандаарда. Балаҕан ыйын бастакы күнэ, Билии күнэ. Биһиэхэ хас биирдии бэйэбитигэр олус күндү уонна кэтэһиилээх түгэн буолар. Ол курдук оскуола киһиэхэ ураты суолу хаалларар. Хас биирдии киһи хаһан эрэ аан маҥнай оскуола боруогун атыллаан, билии киэҥ аартыгын арыйан, олоҕун оҥкулун оҥостор. Үрдүкү сүһүөх оҕолорун билиһиннэрэбит. Быйыл тохсус кылааска аҕыс оҕо үөрэниэҕэ. Тохсус кылааска Биэс уол, үс кыыс. Кылаас салайааччыта Чөркөөх орто оскуолатын математикаҕа учуутала Алена Матвеевна. Кылаас иһигэр туйгун уонна үчүгэй үөрэнээччилэр бааллар. Түмсүүлээх толоругас кылаас. Быйыл кинилэр эппиэтинэстээх, быйыл кинилэри эппиэтинэстээх сыл күүтэр. Ол курдук орто сүһүөҕү түмүктүүр государственнай экзамены туттарыахтара. Оҕолорбутугар быйылгы үөрэх дьылыгар ситиһиилэри, кыһамньыны, үрдүк туйгун доруобуйаны баҕарыаххайын. Онус кылааска уопсайа 13 оҕо киирэр, алта уол, сэттэ кыыс. Араас таһымнаах күрэхтэр дипломаннара, лауреаттара, аэробика мас тардыһыытын кыайыылаахтара, улуустааҕы олимпиадалар, научно-практическай конференциялар призердара. Кылаас салайааччыта 2021 сыл улуустааҕы «Учитель года» үһүс миэстэ хаһаайына, «Музыка для всех» күрэх дипломана, лауреата Решетникова Анна Филипповна. Уонна быйылгы үөрэх дьылын түмүктүүр 11 кылаас үөрэнээччилэрин ытыс тыаһынан ыҥырабыт. 11 кылааска барыта 12 оҕо, 6 уол, 6 кыыс үөрэнэр. Кылаас салайааччыта мас тардыһыытыгар спорт маастарын кандидата Тарабукина Анна Алексеевна. Манна бааллар үөрэх туйгуннара, үчүгэй үөрэнээччилэр, чинчийэр үлэ кыайыылаахтара, бастыҥ спортсменнар. Быйылгы Манчаары оонньууларын мас тардыһыытыгар чемпиона Лебедев Слава. Билиини, спорду тэҥинэн туппут 11 кылаас үөрэнээччилэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Быйылгы орто оскуоланы бүтэрэр ситии-хотуу аттестатын ылан выпускниктарбытын иннигитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Барыгытын бу үөрүүлээх күҥҥэ үөрэ-көтө көрсөбүт уонна балаҕан ыйын бастакы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Билии күнүгэр аналлаах торжественнай линейкабытын саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Үрдүкү сүһүөх кылаас оҕолорун эҕэрдэлиир Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын директора Святослав Васильевич Сунхалыров. Оҕолор турдубут, турдубут бары. Дьэрэ уосталлаах учууталлар, уосталлаах киһи астына көрөр, киһи эрэнэр үрдүк сүһүөх оҕолоро. Бүгүн бары биир формана кэлбиккит хайдара киһини долгутар, бэйэҕит искитэр сомоҕолоһуу, оскуола иһигэр бэрээдэк баарын хайдара туоһулуур, ол чинчитэ буолар күн бүгүн үүннэ. Онон барыгытын өссө төгүл Үөрэх, билии күнүнэн оскуола салалтатын аатыттан, педколлективын аатыттан эҕэрдэлибин көҥүллээн. Быйыл оскуолабыт үбүлүөйдээх сыла, 115 сыла. Эһигини көрөн туран биһиги оскуолабыт кырдьык даҕаны инникилээх. Биһи ыччаттарбыт бу быйыл бүтэрбит оҕолорбут бары 100% үөрэххэ киирбиттэрин завуч иһитиннэриэҕэ. Ол курдук эһиттэн биһи эмиэ быйыл оскуоланы бүтэрэр ыччаттарбытыттан оннугу эрэйэбит, кэтэһэбит, эһиэхэ үтүөнү-кэрэни баҕарабыт. Манна олорор учууталларгыт, манна олорор бары оскуола коллектива эһиэхэ эрэлбит улаханын эһиги билиэхтээххит. Биһи эһигини таптыыбыт, биһи эһигини убаастыыбыт, биһи эһиэхэ биэрэ сатыыр билиибитин эһи ылынаҥҥыт, биһиэхэ оннук үчүгэй отдачаны биэрэргит буолла диэммит биһи баҕа санаалаахпыт. Тохсус, онус класстар эһиги эмиэ биир хаамай сүрүн бу оскуоланы бүтэрэр, ол онно бэлэмнээх буолар класстарга киирсээн. Оттон былырыын эһинтэ, это былырыын дьама, былырыыҥҥы үөрэх дьылгар кэсэппиппит, үөрэппиппит, эһиги да бииргэ алтыспыппыт. Киһи кыдьык даҕаны иһин эрэнэр элбэххэ тиэрдэр элбэҕи ылынар дьоҥҥут. Отугаатын баһаас да ыктыман, Баһаста эһи отугаатын өрө тутун, өрө анньан, Чөркөөх диэн үрдүк биһи былатыан синнэрэ Чөркөөхтөрбүт дьиҥ ааты үрдүктүк тутаргыт буоллар өссө күүскэ биһиги оскуолабыт сайдыы, эһиги сайдыы этигит. Итини этэн тураммын, биһиэхэ бу оскуолабытыгар кадр боппуруоһугар кэккэ уларыйыылар таҕыстылар. Ону бу үрдүк сүһүөх оҕолоро эһиги улахан дьоҥҥо тэҥнэстигит. Эһиги эдэргэ ылы паспорт ыллыгыт. Онон хаҥа учууталлары эһиэхэ билиһиннэрэр хайан да наада диэн тураммыт. Бастатан туран, билиһиннэрэбит үөрэххэ завуһу Анжелика Александровна Егорова. Ону таһынан иитэр-үөрэтэр завуч Айна Сергеевна Колесова барыбекке билэр. Ону таһынан точка ростаға анан үлэлии кэллэ биһиэхэ саҥа үлэһит Туяра Аркадьевна Семенова. Онна Аха, оннуттан билигин биир саҥа эмиэ этэр кадр кэлбитэ, ол курдук домашнее обучениеҕа үөрэтэр Таттана Петровна Петрова диэн, э бар простыгынан, аха, дагабадым. Уонна биһиэхэ историяны уонна бэһис класстарга учууталынан үөрэтэ кэллэ, эмиэ опыттаах Барашкова Елена Егоровна диэн саҥа учуутал. Онуттан көссөн иһиэххит, билсэн иһиэххит. Онон дьэ, оҕолорбутугар эрэлбит улахан, кытаатын, бартын кыайыахпыт, бартыгар бииргэ сүбэ-ама буоламмыт сүүрүөххэ-көтүөххэ, оччоҕуна биһиги үбүлүөйдээх сылбытын олус үчүгэйдик тэрээһиннээхтик көрсүөхпүт диэн эрэллээхпит. Өссө төгүл барыгытын бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Тыл бэриллэр дириэктэри үөрэх өттүнэн солбуйааччыга Егорова Анжелика Александровнаҕа. Үтүө күннэн күндү үөрэнээччилэр, коллегалар, учууталлар, эһигини барыгытын быйылгы үөрэх дьылынан 2021 22 үөрэх дьыла саҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин буоллаҕынан бүгүн эһиэхэ былырыыҥҥы выпусктарбытта быйыл бүтэрбит оҕолорбут ханнык үөрэххэ киирбиттэрин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабыт. Так, оскуолабытын быйыл 11 оҕо бүтэрбитэ. Авакумов Даниэль Николаевич Новосибирскайдааҕы Сибирскэй уу транспорын государственнай университетыгар киирдэ. Аржаков Арчын Михайлович Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум электрогазосварщик идэтигэр киирдэ. Аржакова Ариана Анатольевна Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледж акушерское дело диэн отделениеҕа киирдэ. Борисов Николай Ильич Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникумҥа киирдэ. Николаева Катерина Егоровна Дьокуускайдааҕы финансово-экономическай колледжка киирдэ. Обудова Саина Семеновна Намнааҕы педагогическай колледжка. Решетникова Күннэй Григорьевна Намнааҕы педагогическай колледжка. Сабарайкина Матрена Кирилловна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет зарубежной филология уонна регионоведение институтугар немецкай тыл отделениетер киирдэ. Сивцев Мишель Владимирович Покровскайдааҕы бизнес уонна технология колледжыгар туризм отделениетер киирдэ. Тимофеева Айина Васильевна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет зарубежной филология уонна регионоведение институтугар киирдэ. Уонна Федорова Марианна Маевна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет медицинскэй институт педиатрия салаатыгар киирдэ. Онон оҕолорбутун уонна төрөппүттэригэр итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна бу быйылгы үөрэх дьылыгар үөрэнээччилэргэ, улахан кылаас үөрэнээччилэригэр, экзаменнаах кылаастарбытыгар барыгытыгар ситиһиилэри, уонна оттон олимпиадаларга, НПК-ларга бары үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттан, кыайыыны-хотууну аҕалыаххыт диэн эрэнэбит. Барыгытыгар ситиһиилэри, болҕомтоҕо биэрэн талыыталарын. Үрдүкү сүһүөх оҕолорун эҕэрдэлиир Гоголева Саина. Ырыа. Оскуолам биһигэ. Саҥа күн сарыала санара тикпитэ, Саргыла сахабыт дойдута. Сайдыахта холоҕун тутуһар туһугар, Самныбат санааны иитиэхпит. Омуннаах оҕо сас дьиктитин кэрэтин, Олоҥхо дойдутун оҕотон. Оскуола сүпсүрдүк сүпсүлас биһигин, Олоххо сирдиккэ ыҥырда. Саҥа күн сарыала сандара түспүтэ, Саргыла сахабыт дойдута. Сайдыахтаах олугун тутуһар туһугар, Самныбат санааны иитиэхпит. Омуннаах оҕо саас дьиктитин кэрэтин, Олоҥхо дойдутун оҕото. Оскуола сүпсүлдүк сүпсүлас биһигин, Олоххо сирдиккэ ыҥырдам. Саҥа күн сарыла саҥара Саргылах сахабыт дойдута Сайдыахтаах олоҕун тутуһар туһугар Самныбат санааны иитиэхпит Омуннаах оҕо саас дьиктитин кэрэтин Олоҥхо дойдутун оҕото Оскуола сүпсүлүк сүпсүлэс биһигин Олоҥхо дойдута ыҥырда Омуннаах оҕо саас дьиктитин кэрэтин Олоҥхо дойдутун оҕото Оскуола сүпсүлүк сүпсүлэс биһигин Олоҥхо сырдыкка ыҥырда Олоҥхо сырдыкка ыҥырда Сайынаҕа махтал. Кыһыл лиэнтэ баайыылаах чуораан тыаһа чугдааран, билии сырдык аартыгар ыҥырбыта аан бастаан. Үөрэх дьыла саҕаламмытын биллэрэн, алтан чуорааны тыаһатар долгутуулаах түгэнэ тосхойдо. Сыанаҕа ыҥырабыт Чөркөөх орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитин Борисов Коляны уонна быйылгы выпускницабытын туйгун үөрэнээччини Борисова Сандаараны. Билии күнүн бастакы чуораана чугдаарда. Бу күнтэн ыла биһиги быйылгы үөрэх дьылыгар үөрэх киэҥ билии аартыгар үктэннибит. Барыбытыгар үөрэхпитигэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Оҕолорбут оскуолаҕыт аатын үрдүктүк ааттатан, кэрэҕэ, сырдыкка талаһар үтүө дьон буолан тахсаргытыгар. Уонна үөрэнээччилэр билигин ити.